Flora, Canolfan y Celfyddydau Aberystwyth, o'r 12 Gorffennaf hyd yr 15 o Fedi 2016. O chwyn cyffredin i gyltifarau egsotig, mae blodau wedi cael eu hymgorffori'n ein bywydau drwy gydol hanes, ac nid lleiaf fel ysbrydoliaeth pwerus i artistiaid. Mae'r arddangosfa hon, gyda'r blodyn fel ei thema, yn dwyn ynghyd peintio, tynnu llun, cerflunwaith, ffilm a gwaith gosod gan 11 o artistiaid allweddol rhyngwladol ac o'r Deyrnas Unedig. Emma Bennett, Michael Boffey, Caroline Deer, Anya Galaccio, Ori Gerst, Owen Griffiths, Anne Mellis, Jacques Nimke, Magali Nugared, Yoshihiro Suda a Claire Toomey. Gyda'i gilydd, mae'r artistiaid hyn yn cynnig dehongliadau amrywiol am flodau, fel sylwebyddion pwerus a'r syniadau diwylliannol, hanesyddol, daearyddol, cymdeithasol a gwyddonol heddiw. Yn yr arddangosfa, gellir cael gwybodaeth mewn print bras a sylwebeth ar lafar am yr arddangosfa a'r gweithiau celf sydd yn cael ei dangos. Flora, sy'n disgrifio, lluniau'n siarad. Bob dydd Gwener o ganol dydd hyd 1 o'r gloch, am ddim. Bydd y sesiwn hwn yn caniatáu i'r deillion a'r rhannol ddall fwynhau Flora trwy gyfrwng sy'n disgrifio, lluniau'n siarad. Sy'n disgrifio ydy rhoi delweddau neu ddigwyddiadau gweledol mewn geiriau i wella mynediad i'r deillion a'r rhannol ddall. Os hoffech wybod beth yw'r amseroedd agor a sut i gyrraedd Canolfan y Celfyddydau, ewch i safle we aberystwythartcentre.co.uk neu ffoniwch y swyddfa docynnau ar 01 970 623 232. Arddangosfa Genedlaethol Flora sy'n cael ei churadu gan Oriel Davies a'i chefnogi gan Gyngor Celfyddydau Cymru.